La ville de montagne japonaise s'éveille au lever du soleil, peignant le ciel de teintes de l'aube. Les fleurs de cerisier dansent dans la douce brise, leurs pétales se dispersant comme de la neige rose. Haru, un garçon de 13 ans, marche vers l'école, son sac sur l'épaule. La légère brise agite ses cheveux avec espièglerie, emportant avec elle la promesse d'un nouveau jour. Une atmosphère sereine enveloppe la ville, un sentiment de paix s'installant sur le paysage. L'éclairage cinématographique capture la beauté tranquille de la scène alors que Haru continue son voyage. Dans le couloir animé d'un lycée japonais, Haru entre en collision avec Kazu. Des papiers jaillissent dans les airs, flottant au ralenti au milieu des fenêtres ensoleillées de la salle de classe. Avec une grâce étrange, Kazu attrape les papiers en plein vol, un tourbillon soudain de vent suggérant des pouvoirs cachés. Leurs regards se croisent dans un moment chargé. Des émotions non dites vacillent entre eux. La lumière du soleil projette de longues ombres, accentuant le drame silencieux qui se déroule dans le couloir. Sur une colline surplombant la ville tentaculaire, le coucher de soleil peint le ciel de teintes vibrantes d'orange et de rose. Haru regarde avec émerveillement Kazu se tenir en silhouette contre le ciel radieux, une aura d'une puissance incommensurable émanant de lui. Le vent se lève, tourbillonnant autour de Kazu dans une danse douce. Les feuilles et les pétales de cerisier s'envolent dans les airs, pris dans un vortex éthéré autour de lui. Kazu reste immobile, une expression sereine sur le visage alors que son pouvoir secret est révélé. Les yeux de Haru s'écarquillent, le spectacle devant elle, la laissant sans voix, partagée entre l'émerveillement et l'appréhension. Une violente tempête de vent s'abat sur le collège japonais, sa fureur ébranlant les fondations mêmes de l'école. Les fenêtres tremblent et gémissent sous l'assaut du vent, tandis que les étudiants effrayés se serrent les uns contre les autres, la peur gravée sur leurs visages. Au milieu du chaos, Kazu reste ferme, ses yeux brûlant de détermination alors qu'il s'apprête à libérer son pouvoir. Une aura bleu vif enveloppe Kazu alors qu'il lève les mains, l'énergie tourbillonnante répondant à sa volonté, prête à combattre la tempête. Dehors, les éléments déchaînés, la pluie et le tonnerre se disputant la domination, reflétant la lutte interne au sein des murs du collège. Sous le ciel bleu clair après la tempête, la lumière chaude du soleil baigne la cour de l'école. Les pétales dérivent doucement des arbres, portés par une brise douce et apaisante. Haru et Aki se tiennent côte à côte, leurs forces soutenant le Kazu fatigué. Une atmosphère paisible s'installe sur eux, une promesse silencieuse de jours meilleurs. Sous le soleil éclatant près de la ville, Haru et Kazu sont assis côte à côte, cannes à pêche à la main, l'anticipation brillant dans l'air. Kazu se concentre intensément, une énergie subtile émanant de lui alors qu'il utilise secrètement son pouvoir pour aider son ami. Un petit tourbillon d'eau presque imperceptible se forme autour de la ligne de pêche de Haru, une promesse silencieuse de succès. Les yeux de Haru s'écarquillent lorsque sa ligne tressaute brusquement, l'excitation de la prise illuminant son visage d'une joie pure. Au milieu du bourdonnement banal de la salle de classe, le trouble intérieur de Kazu se manifeste comme une distraction palpable. Sa lutte pour se concentrer est visible. Une bataille silencieuse menée contre son propre pouvoir accablant. Le poids de son énergie non focalisée pèse, créant une atmosphère de potentiel étouffé. Au milieu du chaos, une voix perce, un phare d'espoir dans la mer agitée. La promesse résolue de Haru résonne dans la salle de classe. « Je vais t'aider à te concentrer. » La lumière du soleil filtre à travers la forêt de bambous dense, projetant des ombres tachetées sur le sol où Haru et Kazu se tiennent prêts. Le vent murmure à travers les hautes tiges de bambou, une brise légère précédant une tempête de puissance. Haru se concentre intensément, guidant Kazu pour maîtriser ses capacités volatiles au milieu d'un environnement serein. Kazu ferme les yeux, le visage contorsionné par la concentration, alors qu'il cherche l'énergie intérieure, l'air autour de lui scintillant. Le bambou se balance rythmiquement, reflétant le flux et le reflux du pouvoir naissant de Kazu, une danse de contrôle et de chaos. À l'intérieur de la maison de Haru, une lumière chaleureuse baigne la scène alors que Haru et Kazu sont assis ensemble, concentrés sur leurs études.
L'air est rempli du bruissement tranquille des pages et du doux grattement des crayons. La mère de Haru entre une figure réconfortante portant un plateau chargé de collations. L'arôme des friandises fraîchement préparées emplit la pièce. Un bref répit de leur labeur scolaire. Haru, Kazu et Aki s'immergent dans l'atmosphère vibrante du festival d'été, où la nuit s'anime sous les lumières colorées des stands. Concentré, Kazu déploie son pouvoir, préparant un spectacle de lumière magique qui promet d'émerveiller. Les lanternes volantes, rayonnantes de lumière intérieure, se préparent à s'élever dans le ciel nocturne. Avec grâce, les lanternes s'élèvent, leur lumière tissant des motifs complexes et hypnotisants dans l'obscurité. Le ciel nocturne se transforme en une toile éblouissante, illuminée par les lanternes qui dansent en parfaite harmonie. La porte de la salle de classe grince en s'ouvrant, annonçant l'arrivée de M. Tanaka. M. Tanaka entre dans la salle de classe, son expression impénétrable alors qu'il observe la pièce. Son regard balaie les élèves, s'attardant un instant sur Kazu. Un air de suspicion émane de M. Tanaka alors qu'il observe Kazu plus attentivement. La salle de classe retient son souffle, sentant la tension subtile entre le nouveau professeur et l'élève. Dans la cour de l'école, le soleil projette de longues ombres tandis que la vie se déroule selon un rythme apparemment ordinaire. M. Tanaka observe de loin, son regard fixé intensément sur Kazu. À l'insu de son entourage, Kazu utilise subtilement son pouvoir, un secret précieusement gardé. L'expression de Tanaka est impénétrable, un mélange de curiosité et d'inquiétude, gravant des lignes sur son visage. L'air crépite d'une tension tacite tandis que Kazu continue, ignorant les regards attentifs. Le poids du secret est lourd, connu seulement de ces deux, au milieu de la cour d'école animée. La lumière du soleil inonde le bureau du principal, soulignant l'atmosphère tendue alors que M. Tanaka est assis, le front froncé par une profonde inquiétude. Des particules de poussière dansent dans la lumière dorée, chacune étant un témoin silencieux de la gravité de la conversation. M. Tanaka fait de grands gestes, ses mains gravant l'inquiétude dans l'air pendant qu'il parle. Sa voix, bien que basse, porte le poids de son appréhension. Le silence dans la pièce amplifie son inquiétude, chaque crainte tacite pesant lourdement entre les deux hommes. « Je suis inquiet pour Kazu », confesse Tail, ces mots faisant écho aux angoisses tacites dans la pièce ensoleillée. Alors que le soir descend sur la colline, Haru et Kazu se détachent en silhouette contre la lumière déclinante, de longues ombres s'étendant autour d'eux. L'air est immobile, lourd du parfum de pin et de terre humide, alors que Haru parle, le front froncé par l'inquiétude. Nous devons faire attention. Tanaka-san soupçonne quelque chose, prévient Haru, la voix tendue par l'urgence. Kazu écoute, les épaules affaissées par la défaite, une profonde tristesse gravée profondément sur son visage. Je me sens si isolé. C'est comme si j'étais seul dans tout ça, avoue Kazu, se ratatinant contre le vaste ciel crépusculaire indifférent. Kazu dort. Son visage est une toile de peur, hanté par les horreurs invisibles de son cauchemar. Le clair de lune pâle projette des ombres étranges sur les murs, un témoin silencieux de son tourment intérieur. Dans ses rêves, elle vacille au bord du gouffre, luttant pour contrôler l'immense pouvoir qui menace de la consumer. L'anxiété déforme ses traits alors que le cauchemar se resserre, la piégeant dans une bataille terrifiante pour le contrôle. La lumière du soleil filtre à travers la canopée dense, zébrant le sol de la forêt, tandis que Haru et Kazu s'aventurent plus profondément dans les bois anciens. Un sentiment d'anticipation flotte dans l'air alors qu'ils écartent d'épaisses lianes, les bruits de la forêt s'estompant dans une révérence silencieuse. Soudain, une clairière apparaît, révélant les pierres couvertes de mousse d'un ancien sanctuaire, caché pendant des siècles. Haru et Kazu échangent un regard d'émerveillement et d'admiration, leurs yeux reflétant la majesté silencieuse du sanctuaire oublié. Le sanctuaire témoigne du temps, sa façade usée laissant entrevoir des histoires indicibles et des dieux oubliés. La lumière du soleil inonde l'ancien sanctuaire, illuminant des particules de poussière tourbillonnantes et projetant de longues ombres sur l'espace sacré. Je parcours mes doigts le long des dos des tomes reliés en cuir, l'air lourd de l'arôme du parchemin vieilli et des secrets oubliés depuis longtemps.
Le poids des siècles semble peser, une présence palpable dans la salle sacrée. Un vieux livre repose dans mes mains, ses pages jaunies et fragiles avec l'âge, chuchotant des histoires d'époques révolues. Dans ces fragiles pages se trouvent les origines du pouvoir de Kazu, une histoire cachée qui attend d'être révélée. Chaque tour de page est un pas de plus dans les mystères du passé, une quête de savoir au milieu des échos du temps. Sous le soleil implacable, la ville cuit, la terre desséchée se fissurant sous les pieds. Des champs autrefois luxuriants de promesses portent désormais la marque du désespoir, les récoltes se flétrissant et mourant dans la chaleur suffocante, des tourbillons de poussière dansent sur le paysage désolé, chaque rafale portant le parfum de la perte et des espoirs non réalisés. Les couleurs autrefois vibrantes de ville s'estompent en une monochromie de sécheresse, un rappel brutal du pouvoir impitoyable de la nature. À l'intérieur de la maison de Haru, la lumière du soir projette de longues ombres tandis que Haru et Kazu se serrent l'un contre l'autre, les sourcils froncés en signe de réflexion. Ils sont en pleine discussion. Leurs gestes sont animés alors qu'ils explorent comment les capacités uniques de Kazu pourraient servir la ville. Des papiers et des schémas éparpillés recouvrent la table, témoignage de leur remue-ménage incessant. La détermination brille dans leurs yeux, un engagement partagé à trouver une solution. Sous le vaste ciel de champs, Kazu se concentre intensément, la sueur perlant sur son front alors qu'il tente d'invoquer la pluie. Ses mains tremblent, l'énergie jaillit autour de lui, mais les nuages restent obstinément inchangés. La frustration se lit sur le visage de Kazu alors que ses pouvoirs se révèlent indisciplinés, les éléments résistant à son commandement. Il force davantage, une aura visible l'enveloppe. Pourtant la terre reste desséchée sous le soleil implacable. Vaincu, Kazu chancelle en arrière. Sa tentative ratée le laissant essoufflé et la terre assoiffée d'humidité. Dans la salle de classe, M. Tanaka se tient de manière imposante, projetant une longue ombre menaçante qui engloutit Kazu à son bureau. Kazu est assis, figé, une figure solitaire au milieu de la tension croissante, alors que le poids de la présence de M. Tanaka pèse sur lui. L'air de la salle de classe crépite de mots non dits, les chuchotements feutrés des élèves amplifiant le drame du moment. Une mer de regards se fixe sur la confrontation en cours, chaque regard étant un observateur silencieux de la tempête imminente. Le silence s'étend, rompu seulement par le bruissement subtil des papiers et les respirations retenues. Alors que la confrontation atteint son apogée, la lumière du soleil éblouit la cour de l'école, alors qu'une foule d'élèves se rassemble, leur présence collective étant une menace imminente. Le rire perce l'air, chaque moquerie une flèche acérée visant Kazu, qui se tient isolé au centre de la tempête grandissante. Le cercle se resserre, les visages brouillés par la moquerie et le dédain, créant une cage oppressante autour de lui. Kazu est entouré d'une mer de doigts pointés, une agression visuelle qui amplifie la douleur de leur moquerie. Le crépuscule descend sur la rivière, projetant de longues ombres, tandis que Kazu se tient au bord de l'eau. Le désespoir pèse lourdement sur ses épaules. Son regard se perd dans les courants sombres. La rivière reflète les lumières de la ville, un contraste saisissant avec l'obscurité en lui. Il contemple une vie ailleurs, loin de ce lieu de tristesse. La décision de partir plane dans l'air, aussi palpable que la brume s'élevant de l'eau. Au cœur de la nuit, dans les limites de sa maison, la recherche frénétique de Haru commence. Chaque ombre semble se moquer d'elle avec le silence, amplifiant son malaise croissant. Chaque coin de la maison résonne d'une peur tacite, alors que Haru cherche désespérément Kazu. Son cœur bat la chamade, un tambour frénétique contre le silence de la nuit. L'air est lourd d'un sentiment palpable d'urgence. Chaque souffle est une supplication chuchotée. Les yeux de Haru balayent les alentours, reflétant à la fois le désespoir et une crainte croissante et lancinante. Sous le couvert de la nuit, Haru gravit la colline, sa silhouette se détachant sur le ciel étoilé. Il repère Kazu, en équilibre sur le précipice, prêt à disparaître dans l'obscurité. L'air est lourd de mots non dits alors qu'Haru s'approche, sa présence une question silencieuse. La forme de Kazu est tendue, une âme vacillant au bord du départ. Sous le couvert de la nuit sur la colline,
Haru supplie Kazu. Haru essaie de persuader Kazu de se tenir à ses côtés. Le sort de la ville est en jeu alors que Haru exhorte Kazu à rester. Un appel désespéré résonne dans la nuit. Aider à sauver la ville. Haru et Kazu retournent dans le sanctuaire familier, l'air silencieux et immobile. La lumière du soleil traverse les hautes fenêtres, illuminant des particules de poussière dansant dans l'air. J'ouvre soigneusement le livre, ses pages remplies d'écritures complexes et de symboles secrets. Mes sourcils se froncent en signe de concentration alors que je plonge plus profondément dans les mystères contenus dans ces pages vieillies. Chaque symbole semble vibrer d'une énergie cachée, m'attirant plus profondément dans les secrets du sanctuaire. Sous le ciel vaste et ouvert, Haru et Kazu se tiennent côte à côte, leurs visages illuminés par la détermination. Ils collaborent, tête penchée, esquissant les détails complexes de leur plan ambitieux pour invoquer la pluie. L'air crépite d'anticipation alors qu'ils finalisent leur stratégie, une lueur d'espoir dans leurs yeux. Leur énergie combinée pulse, une vision partagée de transformer la terre aride en une oasis vivifiante. Alors que le crépuscule descend sur champ, les habitants se rassemblent, leurs silhouettes se détachant nettement sur la lumière vacillante. Un sentiment de but commun émane de la foule rassemblée. Leurs visages empreints de détermination, ils se réunissent, unis par un vœu tacite d'offrir leur aide. Un esprit collectif de résilience commence à illuminer la ville qui s'assombrit. Sous le couvert de la nuit, Kazu se prépare à libérer son pouvoir, le visage empreint de détermination. Haru se tient à côté de lui, ses yeux reflétant les lumières vacillantes de la ville, un phare de soutien. Les habitants de la ville se rassemblent, leurs visages mêlant espoir et appréhension, leur souffle collectif retenu dans l'attente. L'énergie crépite autour de Kazu, alors qu'il canalise ses pouvoirs. Une force visible le liant au destin de Champ. Une poussée de puissance émane vers l'extérieur, baignant la ville d'une lueur éthérée, un témoignage de leur force combinée. Le ciel nocturne au-dessus de Champ pleure. Les premières gouttes de pluie embrassant la terre desséchée. Une goutte de pluie solitaire reflète la faible lumière d'une fenêtre voisine, signe avant-coureur d'espoir. Les habitants de la ville sortent de chez eux, le visage tourné vers le ciel, sentant l'humidité vivifiante. Un cri de joie collectif s'élève, une symphonie de soulagement et de gratitude résonnant dans les rues étroites. Les enfants dansent dans les flaques, leur rire se mêlant au tambourinement rythmique de la pluie. La pluie s'intensifie, emportant la poussière et le désespoir, tandis que Champ se réjouit de la bénédiction de la nature. Dans la salle de classe, M. Tanaka s'incline profondément, le visage empreint d'un profond remords. Le poids de son regret pèse lourdement dans l'air, alors qu'il se prépare à parler. Sa voix, pleine d'émotion, brise le silence. « Je suis vraiment désolé, Kazu. » La profondeur de ses excuses résonne, remplissant la pièce d'un sentiment palpable de contrition. La ville s'éveille sous une pluie douce, chaque goutte étant une promesse de renouveau. L'eau de pluie scintille sur les anciennes rues pavées, reflétant la vie vibrante de la ville. Les balcons débordent de fleurs épanouies, nourries par la pluie vivifiante. Les parapluies deviennent des fleurs colorées au milieu de l'averse, une danse de résilience et de joie. La pluie murmure à travers la ville, portant des secrets et des histoires sur ses courants scintillants. La lumière du soleil danse sur la surface de la rivière, alors que Haru et Kazu s'installent pour une journée de pêche. Des eaux tranquilles reflètent le ciel lumineux, encadrant les silhouettes de Haru et Kazu, alors qu'ils préparent leur ligne de pêche. Un sourire partagé passe entre Haru et Kazu, une reconnaissance silencieuse de la journée paisible qui les attend. Le doux clapotis de l'eau contre la berge offre une bande sonore apaisante à leur calme camaraderie. Les cannes à pêche sont lancées, leurs lignes décrivant une courbe gracieuse dans les airs avant de disparaître dans l'eau scintillante. Le contentement se dégage de Haru et Kazu alors qu'ils attendent patiemment, baignés par la chaude lumière du soleil. La lumière du soleil filtre à travers la canopée dense, illuminant Haru et Kazu alors qu'ils s'aventurent au cœur de l'ancienne forêt. L'air est vivant des sons de la nature,
leur rire résonnant à travers les arbres imposants. Ils se frayent un chemin à travers les sous-bois, leurs liens s'approfondissant à chaque pas partagé. Haru indique un chemin caché, un sentiment d'aventure partagé brillant dans leurs yeux. Kazu répond par un sourire entendu, leur compréhension silencieuse témoignant de leur amitié durable. La forêt les embrasse, un sanctuaire où leur connexion s'épanouit au milieu du bruissement des feuilles et de la lumière du soleil tacheté. À l'intérieur de la maison de Kazu, la soirée se déroule dans la douce lueur de la chaleur domestique. Le tintement des couverts orchestre un rythme doux, alors que Kazu partage un repas avec sa famille et Haru. Les visages rayonnent dans la lumière subtile, reflétant la joie tranquille d'être ensemble. Des conversations douces emplissent l'air, tissant une tapisserie de confort familial et de liens tacites. La présence de Haru ajoute une couche de récit tacite à la réunion de famille intime. La scène respire une harmonie sereine, un moment de paix au milieu des complexités de la vie. Sous le vaste ciel nocturne, le festival bourdonne de vie alors que Haru, Kazu et Aki se rassemblent, leurs visages illuminés par l'anticipation. Le premier feu d'artifice explose, peignant l'obscurité de couleurs vibrantes. Un spectacle de lumière et de son. Aki halète, fasciné par les étincelles en cascade, ses yeux reflétant la beauté fugace d'en haut. Kazu pointe le ciel, un large sourire s'étendant sur son visage alors qu'une autre explosion de couleurs illumine la nuit. Haru observe en silence, un sourire paisible illuminant ses lèvres tandis que les feux d'artifice continuent leur spectacle éblouissant, remplissant la nuit d'émerveillement. Sous le couvert de la nuit, Haru et Kazu se tiennent sur la colline, leurs silhouettes se découpant sur les lumières lointaines de la ville. Une mer de lumière s'étend jusqu'à l'horizon, chacune étant une petite étincelle dans l'immense obscurité. Côte à côte, ils partagent un moment de calme, la lueur de la ville se reflétant dans leurs yeux. Un profond sentiment de gratitude les envahit, tacite mais palpable dans l'air frais de la nuit. La ville tentaculaire bourdonne en dessous, témoin silencieux de leurs liens partagés et de leur contemplation tranquille. La lumière du soleil entre dans la salle de classe, illuminant les silhouettes studieuses de Haru et Kazu, la tête penchée sur leurs livres. Les crayons dansent sur le papier, chaque trait faisant écho à leur concentration intense. Autour d'eux, d'autres étudiants absorbent l'énergie palpable, inspirés par leur dévouement inébranlable. L'air vibre d'une concentration silencieuse, une symphonie de pages tournées et de souffles retenus. Haru et Kazu échangent un regard déterminé, un pacte silencieux d'excellence académique. Leur ambition commune projette une lumière vive, transformant la salle de classe en un phare d'inspiration. Sous un soleil radieux, Haru et Kazu se faufilent parmi leurs amis dans la cour de l'école, un ballon de basket rebondissant sur l'asphalte. Haru, avec une détermination concentrée, dribble devant un défenseur, les yeux fixés sur le panier. Kazu bondit, le ballon décrivant une courbe gracieuse vers le panier, tandis que la lumière du soleil brille sur son visage déterminé. Le jeu intense se déroule, chaque passe une décharge d'énergie, chaque mouvement une danse d'exubérance juvénile. Les rires résonnent dans la cour de l'école, alors que les amis célèbrent une pièce réussie, leur camaraderie brillant aussi fort que le soleil. Sous la lumière du jour éclatante, Kazu traverse la ville, une puissance subtile émanant de lui. Il tend la main, une énergie invisible circule, aidant un marchand en difficulté avec sa charrette chargée. Une brise légère guide le linge sur la corde à linge, avec le geste subtil de Kazu, allégeant le fardeau d'une mère occupée. D'un regard concentré, il répare un filet de pêche brisé, son pouvoir tissant les brins ensemble de manière transparente. Les habitants sourient, bénéficiant sans le savoir des actes de gentillesse et de pouvoir discret de Kazu. La lumière du soleil entre dans le sanctuaire, illuminant des particules de poussière, tandis que Haru et Kazu commencent leur nettoyage. Haru essuie méticuleusement l'autel, une expression sereine sur le visage. Kazu balaye les planchers en bois, le son rythmique résonnant dans l'espace par ailleurs silencieux. Côte à côte, ils œuvrent en harmonie, leur but commun emplissant le sanctuaire d'un sentiment de paix tranquille. Sous le ciel vaste et ouvert,
des champs dorés s'étendent à perte de vue. Haru et Kazu, côte à côte, travaillent avec diligence parmi les agriculteurs locaux, leurs mains bougeant avec une aisance exercée. Le soleil tape, projetant de longues ombres alors qu'ils ramassent les récoltes mûres. La sueur brille sur leurs fronts, témoignant de leurs efforts inlassables et de leur objectif commun. Les rires et les plaisanteries amicales emplissent l'air, créant un sentiment de camaraderie et d'accomplissement partagé. La récolte, symbole de leur unité, prospère grâce à leurs soins collectifs. En haut d'une colline, les derniers rayons du soleil couchant peignent le ciel de teintes flamboyantes. Haru et Kazu se détachent en silhouette sur les couleurs vibrantes, leurs figures immobiles et contemplatives. La lumière dorée projette de longues ombres, s'étendant sur le paysage en contrebas. Une brise légère murmure à travers les hautes herbes, portant le parfum de la terre et des champs lointains. Leurs visages, gravés des souvenirs de leur voyage partagé, sont tournés vers l'horizon. Le silence entre eux est rempli d'une compréhension tacite, un lien forgé dans les épreuves et les triomphes. Baignée par la douce lumière d'une lampe de bureau, Haru est assise, un stylo à la main, le front plissé par la réflexion. La pièce est silencieuse, à l'exception du grattement rythmique de sa plume sur le papier, chaque trait remplissant le silence d'histoires indicibles. Perdu dans ses réflexions, Haru déverse son cœur sur la page, l'encre capturant l'essence de son lien avec Kazu. Le journal devient un sanctuaire, portant le poids des rires partagés, des secrets chuchotés et de la compréhension silencieuse d'une véritable amitié. Chaque mot soigneusement choisi, elle immortalise les moments qui définissent leur lien, les préservant contre le passage du temps. Dans le calme de la nuit, le journal brille de la chaleur de leur amitié, une lueur dans l'ombre. La lumière du soleil filtre à travers la canopée dense alors que Haru et Kazu s'aventurent plus profondément dans la forêt ancienne. L'air devient plus frais, le parfum de la terre humide et de la flore en fleurs emplissant leurs sens alors qu'ils franchissent un feuillage épais. Un rugissement lointain commence à résonner à travers les arbres, une symphonie de la nature les attirant avec anticipation. Soudain, les arbres s'écartent, révélant une cascade à couper le souffle dévalant des rochers couverts de mousse. Haru et Kazu sont émerveillés, la brume des chutes caressant leur visage alors qu'ils admirent la beauté immaculée. Les applaudissements tonitruants de l'eau contre la pierre résonnent autour d'eux, un puissant rappel de la majesté brute et indomptée de la nature. Baignés de soleil, Haru et Kazu se tiennent sous la puissante cascade, l'air vibrant de brume. L'eau glacée se précipite sur eux, un choc vivifiant alors qu'ils se rafraîchissent dans l'étreinte de la nature. Riant, ils se préparent contre l'eau en cascade, le son des chutes résonnant autour d'eux. Leurs visages rayonnent d'une énergie nouvelle, un moment de joie pure et libérée au cœur de la cascade. Sous le vaste ciel étoilé, Haru et Kazu se détachent en silhouette sur la crête d'une colline silencieuse, leurs figures petites face à l'immensité de la nuit. Une douce brise murmure à travers les hautes herbes, emportant leurs rêves tacites et leurs espoirs partagés dans l'obscurité. Haru se tourne vers Kazu, son expression sérieuse, un vœu silencieux se formant sur ses lèvres. Kazu rencontre le regard de Haru, ses yeux reflétant la douce lueur des lumières lointaines, un miroir d'une résolution inébranlable. Dans le calme de la nuit, ils échangent une promesse solennelle, leur lien s'approfondissant à chaque souffle partagé. Ensemble, ils regardent vers l'horizon, deux figures unies dans leur engagement à toujours se soutenir, quoi que l'avenir réserve. Sous un ciel lumineux, Haru et Kazu s'approchent de l'école, leurs silhouettes se découpant sur la promesse d'un nouveau jour. Un regard partagé passe entre eux, une reconnaissance silencieuse du chemin à parcourir. L'école se profile, un mélange d'excitation et d'appréhension dans leurs yeux. Ils marchent avec détermination, leurs pas résonnant sur le trottoir. L'avenir se déroule devant eux, un chapitre non écrit qui attend d'être rempli. Alors que l'aube se lève sur le village de montagne japonais, les fleurs de cerisier dansent sur la douce brise. Haru et Kazu marchent en harmonie, leurs silhouettes encadrées par le soleil levant, un témoignage de leur lien. Les pétales tourbillonnent autour d'eux, un ballet délicat de la nature soulignant leur amitié durable. Le village s'éveille,
baignés dans la douce lumière d'un nouveau jour, promettant espoir et camaraderie.